Muante Mizo Hindu Bung Somni le Palina Hindua ka inpek ma po khan anti dan tam tak zomin kumni don lai kalo om to a ka in le nu po hian thil zirthar turvak ka nei chuang lo ka thiam sa le ti thin to an ni deuh mai chu tiang chuan kumni don lai chu ka han om ve le a Hindu sa khwa ti dan anga nun ka man chung kha kumli atling lo deuh hlek chu ti chung chuan an zinga tlang nel takin mei che ho zinga phei chuan a hruai tu le pu sapol tak ni in ka oma mi poin min hrilar ve man viawa kei poin garidura khua chuan hriat ka nga ve mai garidura a ka om kumlina toplam chu zoram ka chua san atang poin kumlina tho ani a tu khat chu kan thenom hnaya om pakhat pu bibas thapa hi alo lenga Bible Society in an chut trek pakhat hi aron kengwa wa a didi ente he lekha hi ichiar to em atia ka han en wanga a top lama Bible Society of India Aizol ti chuang ka han mo chuan engang lekha nge ani ang ti chu ka hre thiam ngal vek maya ke chuan kala chiar chi lova ma se a soitur chu ka hre mai ka tia ani chuan ka hre mai iti chu ka hre thiam vek iti na em ni min ti le khera ke chuan atlem em kha hriat thiam lo tham po a om em ni ka tia bibas thapa chuan ani le didi ipiang thar tur ani ti hi engti na nge atita a chung te chu Christian ho soidan ani a keini Hindu ho chuan chu tiang ngai tua ve a thul hlei nem i hriat thiam lo le a lekha chop khan pai daila ani mai lom ka tia ani chuan mana Hindu ini ma khan Christian ini in ka hria min hrilfia theitakin ka ti mai ania piang thar ti hi amak ka ti ema karon zot che ani piang thar atia ke chuan nang Hindu tan Christian te ti dan hriat chu enge atulna khang te chu Christian hovin chiar se atok chaw alom va pairo ati boy mai che ani kha katia chutia kalau ti tak hrepa chuan ani po in thiam lo mel tak hian a hole ta a eng emo chen chu are ta wanga ke po in kalau ngai to zui to lem lova ma se are hlen don tina alo ni hau lo ninga nuwa chuan alo kal le ta a lekha ken ngai bok kha aron kenga a zo na ngai bok min ron zot le a ka chan dan ngai bokin kalo chang le a ni nuwa alo kal non le a tun tum phei chu ama zong aya in ngai tlom mel le ka poisoi lau mel tak hian in ngai tlom dek hian alo kala a mel en ringot poin ka thin ti rim a hlawani ti a hriat maya pu bibas thapa hi Nepali zinga pate lam deuh trong tam lo tak samkir deuh le bop kwal lam deuh ani a patet ang ain ati to lama ro chuan thom na zet mai ani a nupui fanau nein garidura a po hian mi hriat lo ve tak ani nge a kasum dona konga a motor te ka man ve zau thin awangin innel takin kanin kom bor thina tum thum lai zo na ngai lir zo tura a local awang le a mel en mai po ati tak em awang chuan ka thiam ang anga chan mai chu thazok in karinga diktak chuan Nepali ne na piang thar ti omzia hrilfia chu katan harsa ran lo top mai ti chuan buldeu lek atangin ka han hrilfia don ta a atek ron ken chu ka han engun ve ta dewa chanchin tha zohana ziak mun sang ami la khom hi alo ni a phek khat chau mun thuma the hi ani nge a ke chuan hi khoi atanga inei nge katia kholaya ka kalna min pe kani ape tu che chu Nepali nge namdang katia ani chuan ka re chiang che lo na in Nepali chu a ang che lo ni danga ka mu ka hrengai lova a nuwa po ka mu le to lo kalpa in min pe a akal zel ani karing khamini khan
midang poin an nei hlom ti chu ka hria atia ke chuan a petu che chu tu po ni se i zo na kha soifia tur chuan Christian te pathian rindan soi angai dona chu ingai thlape em ni katia ani chuan a seivio lo chuan soipat mai ro kalo ngai thlang piang thar ti hi amak em mai atia chutin na chu ka han soi tan ta a bul deuh taka ka soi lo chuan a hre thiam don si lova mihring suala atluk atangin ka han soi thuak a chandam na tura lal i suan a thote ka soi kai zela a changin i hre thiam em ka ti thina ani la chuan ngai nom ti mel set hian min en karmaya chuti taka ngai nom ti chu keipo in ka soi tui ve ta phiana ama ring du apiang chu eng anga sualpo nima se pathianin angai dam theya isua aring ngai lo ten ama anrin khan piang thar an lo ni ta a an sual zong po pathianin angai dam thina ni katia ila hrethiam zelem hrethiam vaklo englai ring ngai dam piang thar ke chuan hriat fiat tir tum tak hian tuna hian pathian mit hua chuan misual a chan damna changtlak lo ini a angai damna imamo ani Christian ten an soidan chuan isua thisenin an sual zong te atlen fai saka ama ringa lal le chandam tua pomdu apiang te chu pathian fa ni theina apea an sualte angai dama pathian fa ni in hriate chu piang thar chu an ni mai i hre thiam em katia pu bibas thapa chuan ka thu soite chu ngai nom ti viau ma se anun chung ril ala koi phak lo ti ka hria ama nun ai chuan keima nun min koi ta zawk ani amak lutuka katia lal i suwa chandam na te cross thisena min silfai na te sual ngai dam na te pathian fa ni theina chungchang te ka soi lai khan karil ruwa keipo min ngai dam thei keipo ti hi alo thleng tlut maya keima ka ngein ka soya sual ngai dam thei ani zia chu midang te po hril thei hial khopin a thu om zia chu ka hre chianga ka thu soi chuan bibas thapa thinlung po eng emaw chen chu a khoya nun thar neina khopin ala khoi ri lo mai ani a tun hma te po khan heng thu kan soi hian misual tam takin pian tharnan an lo mang to thina voin thlengin heng thu te hi zoram muntina an la soi ngei om si a chu ngai dam na thu awanga in muchuaka pathiana nun thar nei po an la om rengin karinga ka in leng pa ho nu chuan a soitu zawk chu ama aima khan ka boi ta zawka karil ru ka han ti pau khau viau don thina ke chu hindua in peto kania heta hian lungoi takin kha chen kha kalo om to a tun ataka mi pakhatin Christian na chungchanga zona min zo awang ringota keima lam loin ngai tua buai vena tur ani lo ti in ngai tua lui katuma hindu ho zinga kalo ti to zong te an zinga phur tak le lim taka puja kalo man to dan te chu kamit thla a alo lang zung maya tuna chuan hindu chau lo chu sa kho dang ngai to thei kani to lo ti in karil ru pakhat chuan ngai to lui katuma ma se ngai dam na chuan kanun a khoi hle bok sia chu thu chu nilengin ka ngai to ber ani ta a zana ka han mudona ngai dam na angai dam thei che simna pian tharna thil pakhat hi thui tak po ka ngai to thei lova thu sang karil ruwa chuan an lo lut in dot zuta hriat thiam lo kani phei chu ka hrelowa kanun hian atakin amamo ni in ka hrezoka ka ngai to dan hi adik lo ani kei chu hindu kania hindu ngai to danin ka ngai to tur ania sim na le ngai damna kamamo ani poin ka pathian te hne na chuan kamamo ang chu kadil mai tur alom ti in
ka in chunga rim tui halna ka siam ka puza thinna muna chuan ka ti dan pa ngain ka han ti a o krishna ikebula mun min siam la chu mun chu chang thei turin ka sual ngai dam ngai ta chu min ngai damang che ka han ti a ma se chu ngai dam ka ma mo na le sima ane na min hoi kirtir thei tu tak tak ni hian ka hretlat lo maya ka mu chu ka leta muthil mai thei ani lo ka ril ru pakhat chuan Christian te pathian chu angai tu a ane na ngai dam dila tong trai po tulin ka hria ma se kei hindu mei chia hindu zinga thanem ngai taka lo chevel to tong trai na chu angai thak po ka ring ngam bok si lo chutia ka ngai to lai tak chuan bibas thapa ne na ka soi kha ka ril ruwa alo lang zoka eng anga sual po ni se a nen pandu apiang te chu a hnar ngai lo ti kha keima ngein ka soya keima sei po chu ka oi chuang lo em ni ka soi ang tak kha ani chuan keipo hi min ngai dam theiang chu zam em chung hian ka khoma chuan ka thu hlola hindu pathian ni lo pathian dang hne na chuan ka tong trai ta zoka in thiam lo le in tla hrung tak hian zoite in ka phun sep sepa ka han tong trai zo chu ka ti dan adik nia hriat na ka neya danglam na te chiam phei zong ka nei lo na in ti dan dik taka ti nia ka in hriat na wang emoni ka ril ru hi anuam deuh huaya kamule a ma se muthil mai thei ala ni chuang lo bible han chiar te chu ka ril ruwa alo langa ma se ka lo nei hau si lowa counselor ka ni velaya ka thu sei thin te chu ka ngai to le ta thil tam tak chu ka ngai to chuak theya misualin an nun kong dik lo te sima lim taka pathian hne na an tluk lu lai te kha ka mi thla a hian chiang takin alo langa chu tiang nun chu ka mamo ber ni in ka hreta a zandar som pakhat ani don to a muthil ka du a ka mu hil thei si lo ka thawa chuat laya chuan thing thi in ka tong trai le ta a tun tum chu thil dang vak po ka cham thei lo pathian hne na angai dam na ka dil ani ber mai hindu ho zinga he tiang tak hian kanun lo mang to ma ila min ngai dam la tuna karil ru ha taka om mek hi ha cholna min pela ka om zel dan tur po nangin min hruayang che ti in ka tong trai lo rei to awangin in tla hrunna alian du khop maya thiam po kalo thiam to vak lo ni hian ka hria ka biak pathian nen chuan kan in hlat hle hian ka hria kan in hlat viau nia ka hriat lai chuan min hre chiang em hian ka hre bok si a ka tong trai zo ka han amen chu ka ril ruwa hian a tok lo ala tok lo tong trai le angai ti hi a om tlut tluta ma se ka cham ngai bak chu soitur ka hre to bok si lowa ka khom tlanga ka thu a tong trai le chu ka ngai tu ro rawa angai le ngai soitur ringota ti chu ka in thla hrung bok si a mut ka tum ta zoka ka tal chu ka lo mu hil ve ta a ka har le meu chuan khua alo var to a tho phan po om lo hian chiang deuh main ka har le nga la ka ril ruwa lo lang ma saber chu bibas thapa kha alo kal le angem ti hi ani ka thowa tuk verte ka honga pona ka wachuaka ala ma deuh awangin mi an la re le a thui vak lo kholai dunga ka vakal kol vela ka let le maya ni zan lama ka hun man dan te kha ka ngai tua hindu kala ni zel don nge ka ni to lo mai don ti te ka ngai tua hindu te pathian ni lo hne na ka tong trai awang khan hindu anga han om le po chu arem chia to lovin ka hria a christian te pathian la chu angoi vung bok si a om dan tur po ka hre thiam to lo leng tura karin le be sei ril ruk
bibas thapa la chu alo leng ta box si lova lo leng sela han soizom le kachak viau lain keima nun ngei po in ching fel thei si lova midang han soipui chu ka ti tur ni in ka hre chi lova lo leng se ka ti viau lain alo len chu ka hu phur ve tho boka alo leng ta lo po chu ka lom tho chu tiang chuan rilru boi deuh nuai hian ni lengin hun ka manga ka ti tur engkim chu pangai takin ka ti veka ka rilruwa ero chuan zan lama ka hun man dan chu a om renga zanria kai kham chuan khuma kamuzala pathian nena kan inkar chu ka ngai to neu newa ka mamo ber chu angai damna ani ti hi ka thin lunga chiang deuh mai hian alo langa angai damna ka mamo ani chuan angai dam chu ka dil tur ani a in thla hrung lovin ngam patak zok in angai damna ka dilanga keipo hi angai dam tlak turin kanun ka siam tha tur ani ti chu ka ngai to dan ani ta thunga ti tak zeta angai damna ka dila ama hnena kir le du ani phot chuan min ngai dam don ani ti rin na chiang deuh mai hi alo thleng ta a chuta ka han tong trai le chu adan adang ta dai mai rồi te te a tong trai po ka ni to lo ka thin lung zong zong in pathian ma ngai dam dilin ka in leibua ka sual na le ka ti dik lo ka hriat thei ang te chu ngai dam ka dil ta ani ka tong trai zela ka mi tui te chu dan rol lo hian alo sur ta zung zunga ka orol po aring ta phian ome ka thom hria chuan pu ti sering dorji te nu pa an lo tlan thla a eng ti jiang ni ta didi an ron ti a keila chu ka tra ala chua em awangin ka sei hlei thei lova tin an pathian ni lo hnena ka tong trai ani ti an hriat chuan an lom don lova ka sei vek ngam bok si lo an ni chuan pathian ma a trap chunga tong trai te chu an ti ngai po ani lova kha chen ka hindu chung khan trap chunga an pathian ma tong trai hi voi khat ma ka mulova an trap khat ni tura khangaya a then te chu an lo trap ve bok ma na an ni nu pa chuan ngai thalo zet hian engemaw rilru ha na ka nei ani an hlawa zona sang sang min zota ma se engma chu tiang om lo thu ka hrila min ho san zok tura ka ti awang chuan an ho vele tamaya chutia in chunga omte ka ti boi deuh tak awang chuan tong trai le po ka in tla hrung zota a chuta tang phei chuan ka tong trai apiang in mizo tong hlirin ka ti ta zoka min lo ngai tharu reng po ani mai theya chu wangin an hriat thiam lo tura ti chu a tha zok in karinga tin thinlung zong zong in phor theina turin ram hnuaya kal a tha in ka hre ta boka pu dorji te nupa an ho nu chuan ka khum tlanga ka thu a pathian ngai damna thu bok chu ka ngai to le a chuti lai chuan ka tong trai po ani to lova ka sualna kong sang sang te ka ngai to a hindu sakho bia hialin kalo omta a chuta po a phur bera ka tang thina min mangai em awanga katana cross athi lal isua rilrunot dan turte ka ngai to a ka mi tui bok chu alo luang le a tong trai chuan ka trapanga in chungte ti boile ka hlap awangin ka tingam to silo chutia khumtlanga thu chunga ka in ngai to lai chuan ka ma a hian chiang em main ka sual zong zong te lal isua cross a khen be ani zia chu alo lang ta phut maya chuti rual chi a chuan kei chu thiam chang zalen ka ni ti hi min ron hriat tir boka ka tong trai le lo thei to lo chuta chuan dilna a om to lowa lom thu soina hlir ani ta thung lalpa kalome lalpa kawan lom te lul em tuna chuan nun thar ka nei ta min ngai dam awangin kaloma min ngai dam na chiang taka min hriat tir awangin lom thu ka hrila che hallelujah lalpa e ming chau ka chuang zel to ang
Ari tak ka bo nu kha ingai damna awangin kalo kire ka bo san le to long che lalpa katia ama ang bok khan ka in sum le thei to lo ka trapa ka thom aring le ta chu vele pu dorji te nu pa bok chu an lo tla thale a an zo na ngai bok min ron zot le a in sum ka tum to lova lau po ka hre hek lo ke chuan pathianin min ron tlo a ka sualna zong zong te min ngai dama cross thil ti theina awangin zanin hian nun thar kalo nei le ta ani katia cross thu soi chu anni nu pa chuan an beng khon lo hle mai ril ru boina emo eng emo ve big riu ka nei ani an ringa zona sang sang min zot le a ma se ke chuan karil ru boi lo zia le lal isua min ngai damna thu chau lo chu soitur ka nei si lo hindu pathian ni lo lal isua ming kalam le tak awang chuan an ngai dan ani lo le ti ka rengal maya reilo te ya min ho san le tamaya an chhuwa dona pu dorji chuan tikhan tui takin lo mula zinga chuan ril ru pa ngai ilo pule mayang zanin chu iril ru a boy ani hi kom tlak po inilo naktuk zinga kan soile don nia atia min kalsan ta a bung somni le pangana khuwa alo var le atang chuan in chung le in hnuaiami te chu tunma ang kan ni talo kaum dan le chezia hindu nilovin christian alo langa chu chu an du lo pu dorji chuan kun khan takin min ti ti puya helaya hian kan om ang anga om turin ilo kala kan mangai em chia kan chung jinga mi ang main kan ngai che ani hindu sakhuwa izom nu phei hi chuan kan in pum khat zual ti po i hre renga tuna hian hindu kalsanin christian ni ithlang le zok don nge hindu ini zelanga kan hne na yom zel don min tia athu soi atang chuan christian kani chuan an bula om turin min du lo ti a chiang maya hindu kani zel don lo chuan helaya hian ka om ve reng thei to don lo ani engpo ni se mana khan lal isua kalo phat san to a tuna chuan phat non le katum to lo kasual zong zong te min ngai dama a hne na kal tura min la pom du ti ka hriatin kaloma khovela ka om dan chu eng ang po ni se atana ka thei to ka rin oma om chu katuma chen na tur chu min pele mayang ti karing mi amai ani pu dorji hne na chuan ka chunga khongai na le mangai na inlan tir zong zonga khan kalom em a in thiat angin ni jana khan ka hne na isua aron in lara anung ka zui lo thei talowani katia pu dorji chu a mel atang poin athin arim hle ani ti a hriat maya ngun takin lowin ngai tuala naktu ka kan soi thaliang hindu kani ti te kha min bum na mai mai alo ni hi ti pa in a chuak ta a anu pui ero chu ala oma zaidam tak hian thil om dan te min zot thalia hindu sakhuwa kalsan lo turin min thlem boka min mangai thin zia le ka chunga an thil lo ti to tam tak te a soinon le a za om khop mai anni chung chau lo po kan thenom khoveng te chuan christian na ka on le ta ti chu an hre thuaya ni danga min betha em thin te khan reilo te chungin melma en hian min en mai chu makpo ka ti zok hiala pu dorji la chuan naktu ka kan soi thaliang ati kha a thengil ta nge angai sak zui du to lo po ka hrelo angoi ta mi mai sia kamal tran ta hle mai anu pui ero chuan hindua kirle turin min thlema ka chan na po apa ngai reng ani boka hindu ru zual de ho chuan en thatu ti le bumtu ti chu min soi du dan ania phur taka anjinga kalo telve te chu bumna an ngai zo ta a an thin arim hle mai ani a then phei chuan an veng atanga min no chhuwa hial an du ani ome keima awanga thil thleng chi sang sang chu
in chung nu chuan min hrilh ve zela an zinga ompo katan ahim lo sot ta hle ni in ka hria kapa arora po ka ngai to na chuan alo langa ani po in min lom ka ring to chi alo kar khat vel chu tianga hun kan man nu chuan pu ti sering dorji chu alo kal le a mela tangin thu top soi atum ani ang ti a hriat mai ameng rum almaya a hmui a chip mak renga tun ma a kabula a tong du thin te lul nen chu tiang ani talo ani chuan ngun takin ngai thlaro i om na hi ka in ani a ka du hun huna ka chhuat tir thei che ani min timol pho tura helaya i om reng hi rem ka tilova Christian ini chuan i om thei to lovang ma se tuna hian Hindu a ka om zel don i ti chuan chiang takin soila he ina po hian i om zelang chuti ani lo chuan i om zel thei lo ani mai atia karil ru chuan ka tong trai mol mola thin rima kan in hnial lo nan le kut thlak hial ka tor lo nan pathian ven himna kadila atulang zela poisenna min peturin ka ngen boka ke chuan poi ka ti khop mai i du ang taka ka om zel thei lo hi hre om ka tia hindua ka om chung khan ka ti der emo bum na ril ru puwa ti emo ka nilova khati lai khan ka ril ru zong zongin ka ti ani ma se tuna chuan ka hne na isua alo in lara anung zui zel chu ka tum mani ka tia ani chuan seitur aom to lo ani chu ka ven himna i be seitur ani lova Christian ka du lo ka ina Christian om thei ani lo atia a chaw ngal ta daya a thu soi toy te chuan tu tam tak a soi ti ka hre thiama he ina hian om zel thei ka ni don lova ka tan po a him don lo ni an zinga ka lo tel ve to na te kha ti derna tluk leka an ngai don ani ka ni dan dik tak a in an zinga an soi dar du dan chu a che zong ani ngei bok dona chu wangin ka in son na tur ngai tu anga yani thuthluk na fel tak ka siam to ani ti an hriat chuan in chung nu po tlaya a local vele a min tlema min ko kir le tum ani to lo thin rimin min ron an khum ani zop tong kam chetak takin min ron shrok ani ber mai bum tu patsan tu Hindu sakota na melma ti le karin lo thleng thlenga tong kam moi lo chu aron manga an pui thiam te an chia chu ka chunga a om anga ka kalna apianga chu chuan min zui zel anga khoya ma van nei na ka mu lo tur thu te aron soi chiama arang theyang bera an in chhuasan turin min ron ti boka thu top aron soi ani ti ka hремaya om lui zel chu ka tan a him lo tol tol don ani chuti lai chuan maltan ngoi ngoi hian ka in hria ka hne na om isua awang chau chuan chakna le huai senna ka neya mihring taka ngai tua phei chuan zam om tak ani tun ma a ka thian tha nia ka lo hriat te po khan thian angin min en ngam to lowa engemaw zat chuan min la lainan reng ti ka hre chianga ma se an tilang ngam to bok si lo gari dura khua hi tlang nel taka ka lo om ve to na ni ma se Christian kani nuwa om zel nan chuan a that ka ring lowa thei ang tok tok in Hindu sakhwa wanin an zinga ka lo tel to a chumi nuwa an zinga Christian han ni le chu an hriat thiam ka ring lo tuna mai po hian patsan tu le bum tu ang hialin min ngai ani isua chanchin soin mi ka ti ti pui ti an hriat phei chuan an thin arim hle don ani chu wangin heta tanga in son na tur khuwa ngai tua alo ngai ta isua awanga ka om na khuwa in son angai ani poin lom taka in son mai chu ka ti tur ni in ka hria ka om na tur dik taka min hruai turin ka ngen boka chumi zan chu ka thei ang to ka tong trai ka du te lul nen chu tiang poin ka om hlei thei lo in chung le in hnuai mai kan ni awangin
ka thom an ngai tlareng ni in ka hria ari po in ka tong trai ngam lova keima hria tok lek hian ka phun sep sep ngam chawa pu dorji tenu pa mel atang khan ngam pataka Christian na tilan chi ni in ka hrelo Christian an du lo mai ba kha an in lua kan ni awangin khotlanga an moi lo an hlau ni in ka hria an ni an moi lo pha ai chuan ke chu engang poin omila poi an ti si lo lal isua awanga ka tuar na chu soiwar te chiam po katum lova ka tuar ai hian ani chuan katan atuar na sajok ti hi ka hre chiang em ema a hnen atanga tlan bo to ama ngai sak lova sa khodang biak san hial to min lang ngai dam du chuan ka thin lung hi a hne tak zeta isua ka pumin min nei ro ka mual pho emo ka hreum emo poi ka tilo nangma chau ka chuang zel to don che ka tir ngot mai ani atu ga chuan jing taka ka thawa dudia a ka kala longview khwa te hian ka kal ta zela ka ril ru in pathian hne na ka tong trai mol mol ranga ka om na tur dik tak ka mu theinan tharau thiang hlim hruaina ka dila longview khwa ka lo thleng chu ka ril ru hi eng emo ti tak hian a ha dam hiai hiai mai tu ma hriat kala nei lo awangin han chol lu na tur bik po ka hrelowa a khua hi ka thei ang angin ka phang zela a kho om dan chuan ka lung hi ati oi hlia hlia mai ani ka mu dan chuan ami cheng tam ber chu thingpui huana na thok an ni a an ko sak po asang lo hle a in le lo po ro pui tak om hek lo ka ril ruwa chuan he khua hian isua amamo ani ti hi chiang deuh main a lo thlenga chu wangin he khua hi ka om na tur ni in ka ngai ta a tuna ka om na chaklam in om to lo na thleng khian ka kal chawa pathian hne na ka han tong traya chuta ka tong trai lai chuan pathian thlavin na sa takin min pola keima ina ari po tong trai thangam lo ka ni awangin chulai mun re tak maya han tong trai chu anuam ka ti em maya kanun kal to te chu chiang takin ka mi thla a hian alo lang zut zuta ka hlim ve lai hunte har sat lai hunte hindu ka ni lai zong zong te nen ka ma a hian tarlan ania eng ang po lo ni to ma ila tuna pathian ngai tamna ka han chang le ta chu trapui lo thei ani lo lom awang tak mewin ka bianga mi tui aluanga ka lom em lai chuan ka khua ero a har hle thung lalpa zangai na ro pui chuan ka thin lung hi a hne em a ka om na tur tak longview khua min roi thleng te chu lom na mak tak hian ka khata chu khua chu min pe turin pathian hne na ka dil ngala Christian engzat nge om po kala hriat lo na khua chuan ka ril ru hi a bet ngal thlap mai ani he khua hian isua amamo ang bokin keipoin he khua hi ka mamo ani chu wangin heta hian kau mange tin pathian hne na kain lana ka om na tur khua pathianin min hriat tirta nia ngain rilru zangkhai takin ka om ta a in lua tur a om le om lo te ka zot kuala tuna ka om na pia dewa son in chedeu to hi aruak alo om hlau maya chu chu min ko muwa ka va en ngala lung oi takin longview khua pem tur chuan ka hole ta ani chu mitlai ka hole po chuan musit na le huat na tongkam den khong tak tak ka donga a then phei chuan min khoi du hial mai o mange ti tur hian an thin arim ni in ka hria ngoi ka chu top mai he khua hian kom rei to don lo nak tuk atang chuan min mule to don lo in du du in min tong khum ma ula apoi love isua nen longview khua kan cheng don ani tiril ru chungin chu zan chu kamang liam vele ta a longview khua ka pem tir chuan Christian pakhat ma an la om lova keima remhriat ang angin rong bolna ka nei ve thina kaman ron nei chun chu tong trai na ani mai
an mani ang chia in cheile khosa an tong po an mani ang thowa ka thiam to awangin namdang kani ti po an hrelowa tun ma a ka chanchin kal to chu an ne na soikher po tul ka ti hek lowa ka thei ang anga rong bolin ka om ve ta ani an mani anga ni tin thingpui huana in hlo ai chuan sum dona lambok kha kai zon nan chuan ka chun zom zela ka tho chua tam lo ma se ka mamo po a tam lowa pathian mal somna ka dong bok nen har salutuk lo chuan ka kho sa ve thei mai maktak main pathianin tong trai dam theina thilpek min petlat maya ka nei ti po kan hria lo lain kan thenoma naw pang pakhat chu khosikin adam lo vak maya thi hlawm khopin awma an mang an dan ka mu khan pathian hena tong trai na man ka dil tar ngota hindu an ni awangin in tlarun om deuh ma se an mamo miau awangin an ni poin min hnial phal bik lova tong trai na ka han man so atanga reilo te a alo hara adam tamaya chuta tang chuan ti dam theina neya min ngaya min ron pan fo tamaya min ron pan nana na chu keipo in kalo tong trai zel maya tun thleng hi chuan mitam takin pathian ti tamna an chang ta nge nge ani ka om tira christian pakhat ma om lo na kha tuna chuan baptisma changpo mi somni panga lai an om to a changle mai tur po kan nei nuala christiana in pe an ming kalak to zong zong chu somthum chuang lai kan lo ni ve ta a ka omna masak ang khan do dalna ka tok lo boka kanun po alim viau ani damna min petu pathian hi kan lo mamo khop maya tun lai phei hi chuan helama rongbol na hi ka kalpui na sale zola mi engemaw zat chuan damna an changa he khuwa chaulo po min ko tu an om deuh renga ka boi ve thei khop mai siliguri a pastor ko kan nai ber ania a local remchan lain baptisma a chantir thina kan khuwa mi ten baptisma an channi hi chuan kalom thina sin tuna po mi engemaw zat chu pastor local ngakin an om meka a local thuai po kan be se nge nge ani ole ti zong hi kan ngai thlak le thei chu lo ni le ta a ngai thla tu zong zong te chunga lom thu kan suye